Менге оқшап нұқапты үргенлер жәмиетті паске ұрылса, жүді қатты қыранжеймін. Чүнкі біз нұқаптагілер кәмсілерген шықылмаймыз. Менің ісімім Аминат Адигоги, 31 жастамын. Мен нұқап тақаман, ұпай абзал емеймін. Адамлар бізге пас назар білен қарайды. Айнықсы юзімізге өпкеніміз үчін нұқабилар дейшады. Улар бізні фақат үйді өтіріп, еш нәрсе қылмайды деп ойлап, кәмсі түшады. Бұл қарашларыны өзгәртірмақ чыма. Бізні үйді өтіріп, еш нәрсе қылмайды деген фикірлеріні өзгәртірмақ чыма. Өзімге өзім жадирок фаолет білен шоғылланышым керек дедім. Мұслим айоллар хеч қачан қылмаген бір нәрсе қылгем келді. Шының үчін пайабзал емақшылығын тәрләдім. Көпчілік хайрон қалды. Айрымлар пас назар білен қарады. Хайрон қалгенлер «Вой» дерді. Чүнкі олдым мұнақа нәрсені хеч қачан көрішмеген. Улар хеч қачан мұслиманы, яна нұқап дәксіні бұнақа шықылгенні көрішмеген. Менсімен қарагенлер есі, о юзін еқіп болыпты. Көрейлікчі, нұма қылаларкен деп ойларды. Тұрмыш ортағым күліеткен шымны қолылап қуатлайды. Чүнкі бұрар нәрсе қылыштан олдын, дойма оның розлигін оламан. Чүнкі Құраны кәрімді, мұслима айол бұрар нәрсе қылыштан олдын, ерінің розлигін олыш керек дейілген. Шыны үчін қам, о мен нұма қылсам, қолылап қуатлайды. О қатты мен білен бірге шілейді қам. Еркек мүмкіздер білен фақат WhatsApp арқалы мұамал ақылама. Еркеклер білен фақат WhatsApp арқалы гепләшеміз. Бошқа мүслималарге нұқап, екі хүджапты үріш қайатта бұрар нәрсіге ерішіңізді тұсық бұл өлмейді демақшыма. Тұсық ек, тұлық епінасыз мұ, ек ерім епінасыз мұ, фарқы ек. Сіз мүслима болсаңгіз, бұл үш халал болып, дейніңізге тасыр қылмаса болды. Бұл сізні тұғыра ішіні қылыштан тұқтатмайды. Намаз оқыштан тұсмайды. Бұл сізнің мүслима сұфатыда қылышыңіз керек болған ішлерге тасыр қылмайды. Мен мүслима сұфатыда бұрар нәрсеге ерішіште чеклов еқіліге ішонамын.